INTABONWA YIBAGIWE. Trésor Oublié. Sagaseseshwa rumuri ibitagenda neza ngaha kwisi biriko biragwira, ukubaho nabi kuguma gutera kwiyongera, amahoro akaba umuzi wibuye, ingo nyinshi zigasambuka, abantu bakankana bimwe vyimbitse bagahamana, ibigwara bidasiguritse bigatera, amaganya akaba mu mutima umwanya wose, abantu bakaguma bahangayitse, bimutoronka amajambo bivugamwo ubukozi bw'ikibi ndengakamere bukaduka. Umwe mu mizi ihambaye y'ivyo bintu byose bidondaguwe, eka mbere n'ibitadondaguwe, nukudasenga Imana Muremyi mukuri. Kukaba nkako ubwishime dushobora mbere no kuvuga ko ari rimwe mu yandi mazina y'ubuhakanyi buganisha ku kwigaranzura Imana Muremyi, kukudaca bugufi imbere ya rudasumbwa buriko buragwira kwisi, gutyo abantu bamwe bamwe bafata ikibanza c'Imana ngo bikunde baba baremyi, Imana nayo ibikiremwa. Yamara ishami rishatse kuvavanura n'igiti kiribeshejeho riruma, nta buzima rigira. Ivyo turabisoma mu nkuru nziza ya Yezu Kristo nkuko twayishikirijwe n'umutumwa Yohani, ikigabane ca 15 akarongo ka 6. Tugaruke rero ku Mukama n'umutima wacu wose, tumusenge twifashe ruto, maze icyo gisabisho tugira kiduhindura intungane, niho tuzoshobora natwe kugira ico duhinduye mw'iyi si. Mama Tereza w'ikarikita avuga ati, ubu naramaze kumenya ko igisabisho gihindura abantu nabo bagashobora guhindura ibintu. Ugusenga kuri benshi batabizi bifise ububasha ikiremwa muntu kidashobora kumenya aho bugarukira. Ivyo turabibwirwa kandi na Alfred Tennyson. Nico gituma dukwiye gusenga dusaba ngo abantu bijukire gusenga mu kuri, maze tugaruke ku Muremyi. INTABONWA YIBAGIWE. Trésor